yeeso to, ndaar fop, ndaar. Ay, a nantondirtaake. Kala ko goɗɗo woolan maa ɗo a nanta. Mi innii ma ɗii damanji yo accu ɗo. Ko ɗum an nanata? Ko malayka jippotoo haɗa ma, kaa ko on mbo wolanta ma an? Mais non, c'est pas moi. Hein? Moi, regarde tout. Hein? Moi, regarde haute tension. Moi, contrôle tout. Mais les gens sont les bêtes. C'est pour cela. Mais fallait aucun rigole. Eh, tais-toi, Yandi. Non, je suis le capitaine. Écoutez, chef de quartier, s'il vous plaît, pardonnez-moi pour la dernière fois. Sakkitor kutu. Eh, quoi. Ka darorɗaa ɗo wa feggiiɗo e satalde Ibuliisa. Jento fota ko mo won ma wolande ko. Goɗɗo wolay tun pooɗaa nde sombere ma a sikkay suutoowo liƴƴi. Hiɗa faamude? Mi wi'i ma haute tension ji ɗen. Ko an kippata fii mun. Alaa gooto accirteeɗo haute tension ji ɓuru ma an. Beppeeri soori. Mais chef de quartier, s'il vous plaît. Mi yandi fii Allah. Miskoni mi bila mi rokki golle mon. Mais. Donc kanuma, donc kanuma kuna. Sa nani soori komo ko wullay ndi faatunde. Soori ndi meɓata tu yana. Uddo. Uddo. An a anndaa ko ndi jawdi woni waddude yimɓe ɓen. Hi? Sa yii ɓe ɓe ñaawnoɗen ka suudu ɗo, hannde hay mboddi ɓe hollindirta. Hara ko mboddi ɓe hollindirta. Ko ɗum woni sifa ɗum. Ko sabu golle ɗe mi accirma ɗen, alaa kippude ɗe. Chef de quartier, faut pas. Non, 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 non. Non, écoutez-moi. Siɗa kippude golle ɗen ɗum, a sikkude ɓen ɓe taƴondirayno. Ɓay ko sabu jawdi waddi. Un soldat comme moi, faut pas me parler comme ça. Il faut mettre sur les rails. Hein? Le travail, hein? Moi, je vais gérer ça. Pourquoi vous, vous entendez parler comme ça, vous me tapez dans ma berne? Ok. C'est pas comme ça. Ah, arrêtez ça. Si c'est comme ça, je vais démissionner. Démissionna non. Sooriri beppeeri. Awa, donnez-moi mon salaire. Salaire an. C'est que, hein, on ñawlaaki lan. Min miɗo ñawli ma. On ñawlaaki lan. Hombo ɓi falawal ñawli ma. Ah. Min miɗo ñawli ma. On continue. Hein? On continue. Haute tension ji ɗen ko jasa kon o 50 000, 50 000 ko wonɗa jaɓude ɗo. C'est pour moi. Hein? C'est pas Yero Sadio qui a pris ça. A heɓata. Je suis Yero Sadio qui a pris ça. Faut pas m'accuser, s'il te plaît, pour l'amour de Dieu. Ok? J'ai dit, un vrai soldat comme moi, faut pas me parler comme ça. Chef de quartier, même si c'est qui, je veux parler. Ko min chef quartier. Mais même le président, je veux parler. Mais t'es qui? Arrêtez ça. Hewti ka président. Moi, j'ai commencé les soldats depuis en 94 jusqu'à présent. Et quelqu'un ne m'a pas frappé dans mon cœur. Vous me comprenez? Oui. Mais soyez clairs, soyez sur les rails et travaillons ensemble. Ha? On jonndiren golle, yo mi suivu haute tension ji ɗen. Pourquoi si mi ari mi yalɓe Yero Sadio est dedans? Soorijo mo neene mum maayi, ko honno innetee? Na a soori. Beppeeri soori. Na a soori. Ta innu ko a soori. Ko mi wi'i, jawdi on sa wattanaali yila, a inni a hikkinay o tama jala. Tantine wulla yeeso. Sa wi'i a hikkinay ɗum yeeso, ko billahi wallahi talla a weltataa hay gooto. A naɓidataa hay e gooto. En faamotiri? Bon, bon, ko mi, a nanii ko mi wi'i kon? Mais an e Yero Sadio, jawdi ndi wonɗon senndude. Mais ko an mi sikku a yii ka ɓee ɗaa ɗiɗo sakkitorɗon ɓe ɓe ñaawɗen ɓe. Ko an annduɗon. Non, mi minni a sikku a yii ɓen ɗon ka seedi ɗon. Mais e comment? A yii ka ɓe seedi ɗon? No mi yii. A yii? Mi yii. A nani? Mi nani. Hay mboddi ɓe hollindirta. Oui, oui. Hay ɓe yiwrondirta. Anndi ko sa wattanaali yiila, ko ɗon seedete. Ko an o wolay. Hey, hey, ko an o wolay. Oɗo général Topi, mo taƴintinde lumbidina. Ay. Alaa to. Jam tun. Anndi. Moodi maa koy. Iɓe jam. He, moodi maa non tooñi men, ɓay menen men hitta. Ɗon ŋaña mo. Eyo, moodi an tooñi on, ne? Wallahi. Eyo. Moƴƴa yimɓe si wondi. Awa, awa. Ko non dey. Miɗo faalanoo min tigi yen hiidu. Awa, sabu no woodi ko mi haalanta ma. Awa. Ɓay no woodi nder ton ko a anndaa fii mum. Awa. Ah. Min moodi ma. Ndaara. Abbo, tun mi yewta. Kan haala ɗon, a selayno kan ɗon. O woye, e yewta e faamondiren. Ka. Oh. E moodi maa ko miɗo yehi ka amen. Ɓe tawi moodi an ton. Ko koye walluɓe ɓe heɓa 30 millions. Mi Ana ɗuuɗi sama kala jelu. Mi innu ma 30 millions. Moodi an ƴetti ko min tigi konti mbuɗɗin. Kelen, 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 kelen. Mi jonni gorko ma on mbuɗɗi. 30 millions. A yiino ɗi? Si mi hiino, ko mi seede. Hari ɗa ɗon haa ɓe enndi ɗi? Ko min numa, ko min jonni moodi ma mbuɗɗi. Mi fenata e hoore moodi ma. Ko honno mi heɓata intérêt si mi feni e hoore moodi ma? Problème ala. Eh. A jaaraama. Ɓay non, mi ŋetike ɓe inni ɓe waɗa kaydi ɓe jonnitata men mbuɗɗi, ella ala. Min goya gollani lan. Oh. Ɗum ɗon acci ɗo Allah e ñawɗo mum. Hay mi alaa yaade ko mi fewno to miɗo yillitaade kisan ka suudu. A jaaraama ɗum mi alaa ɗum na hay tongingol non. Min ɗo. Si Allah jaɓi gorko. Hono ma amo, hiɗo welti. Ene ko to kirsit. Hey. Habbolan tun. Anndi. Ite. Ko ɗum am faalano waɗde koy. Ɗum a hono, ono hakkunde mon. Waɗu ɗoy hoyintanan ɗo seeɗa. Hakkunde mon Allah ko to kirketi, ono. Hoore ko mi laaɓano fof ka suudu ɗo. Hombo on laaɓanaali ma? Ono. Fii honno? Onon ɗo waawi yaade ñawɗo ɗon goreejo mon on 30 millions. Aron inno mi ɗo goɗɗum go. Maamo. Hombo? Onon tigi ko to kirketi. Onon. Ndaara, Jiba. Jiba. Anndi nawnaaje ɗen fof no ñawndoo sinaa jinna wake. Mi jinnaaka hannde, mi jinnaaka janngo. Min 30 millions. Onon tigi kadi ko mi feetuɗo. Ndaara, si woni hiɗen jogitii 5 millions ka suudu ɗin no ga. Mi ɗaɓɓani en hay radio ko dimboroɗen, an e min, hara en amay wonde. Mo nananaali neene muuɗum, o nananaay neene goɗɗo. Si tawii no mi yiɗir ma ni, non, ko exemple mi won ma hollude, habbo tun haa mi gayna. No mi yiɗir ma ni jooni, mi yehii mi ñawlike hannde en miɗo wi'ude, ya waɗan en ɗon ndonto kun. Hara ko ñuguruma ɓay ko ɗum teewu mum ɓuri welde. O wiide ko kine ɗen min mi yarirta. Hiɗon mari 25 millions, o yaltino 5 millions, o inno min en jalida e hoore ɗum. Si miɗo mari ɗon, yo Allah lanca. Onon Allah lanca e yongoy. Min? Na ɗum wiide yo Allah lanci on, so on fenay. Si mi fenay de. Wallahi Allah lancindira yo lanca o yilto lancita on kadi. Parce que onon ko onon woni Si Allah lanci nde wootere, terto lanca lancito on. Hakkunde Allah, onon ko honɗum min mi watta on. Ko honno watta la, merci. Abbo, a soyintanan mi haalde. Anndi, min on mo yiyata ɗo. Mi, pays ji no fanɗi ɗi mi yahaali mi janngoyi. He, j'ai fait Los Angeles. J'ai fait New Jersey. J'ai fait Washington. J'ai fait tout ça là. Awa min on mo yiyata. Feno mi yawno jannde. A faamude? J'ai fait Washington. Ɗon anndi ko honno? J'ai fait Los Angeles. Ɗon anndi ko honno? Haddela fiyala, hey, min mi tefaɗi histoire ji mo. Si ɗo faalata ko honto tigi de yaɗon 25 millions ji ɗon waddere ma ɗo kaka chef quartier o seeɗoy to. Wallahi wa yahay ka chef quartier o. Jarrubu yara hewta. Eyi, yo, hakkunde Allah yahay. Parce que a waɗe 25 millions ji ɗin ɗo. Moodi, accu faamala. Min ni ma ko 5 millions mi jogi. Ɗon anndi ko honno? Nge yahay kan waɗe muɗɗi. Accu. Mi alaa ɗin, ta jama. Amay. Accu, Jiba. Wallahi ɗaɗo nge. Jiba, accu. Jiba, abbo mi jokka non. Abbo on ma, mi on ba. May. Jiba, eh. Feƴƴe. Jiba. Ah, Jiba ndaara, Jiba accu. Jiba ndaara. Eh, ɗon anndi miɗa. Jiba mi, Jiba he. Jiba he. Ah, Jiba. Jiba ndaara, Jiba accu. Si mi bentiti on jooni, wallahi billahi, hara mi benti on, on tutta ñiiƴe mon ɗen. Mi jonne. Ko mi feeturo fii Allah. Mi jonne ɗi fof yaade jawɓe o. Tanaba, tanaba en e laamu ngu. Jiba he ko am. He ko non, ko no faalno? Ko am mi faala Jiba moodi. Amin mi faala, ko mbuɗɗi mi faala. Wattan yila e majji. Ala nande. Jiba he. Hiɗa deror. Jiba, he ko am. Allah, Jiba. A accitii golle maa ɗe. Golle ɗe mi accir maa ɗen ɗo si a inni a watta golle maa ɗe mi a ya. Qu'est-ce qu'il y a? Venez ici. Hey, doy, doy, doy. Sorry, hey. On jaaraama, chef quartier. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Mais qu'est-ce qu'il y a? Mi wi'i ma nani gollirte. Allah ta fawan ɗo problème. Wonani gollirte.